Vunau ni Soro wase 21. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vosa vei iratou na bete na luve i Eroni, ka kaya vei iratou, Me kakua ni vakatawasavasavataki koya e dua e na vuku ni tamata mate vei ira na kai nona. Ia, e na vuku ni wekana dina ga, e na vuku i tinana, se tamana, se na luvena tagane, se na luvena yalewa, se na tuakana, se na tacina, se na ganena sa gone yalewa, sa wekana dina, o koya sa sega ni vakawati. Io, e na vukuna e tara me vakatawasavasavataki koya kina. Me kakua ni vakatawasavasavataki koya ni sa turaga vei ira na nona tamata, me sega ni savasava kina. Me ra kakua ni tasia na uludra, se tasia na tutu ni kumidra, se tava na yagodra, me ra savasava vua na nodra Kalou, ka kakua ni vakacacataka na yaca ni nodra Kalou. Ni ra sa vakacabora tiko na ka sa cabo e na bukawaqa vei Jiova, me kakana me nei koya na nodra Kalou, o koya me ra savasava kina. Me ra kakua ni vakawati kei na dua na yalewa sa dautagane, se sa vaqasei, me ra kakua tale ga ni vakawati kei na dua na yalewa sa veibiu kei na watina, ni sa savasava ko koya vua na nona Kalou. Mo vakasavasavataki koya kina, ni sa vakacabora ko koya na kakana me nei koya na nomu Kalou. Mo nanumi koya me savasava, niu sa savasava ko i au ko Jiova, o koya sa vakasavasavataki kemudou. Ia na luvena yalewa e dua na bete sa vakacacani koya ni sa dautagane, sa vakacacani tamana, e na vakamai ko koya e na bukawaqa. Ia ko koya na bete levu mai vei ira na wekana, sa livi ki na uluna na waiwai ni veilumuti, a sa buli me sulumaka na isulu tabu, me kakua ni biuta na nona isala, se dresulaka na nona isulu. Me kakua tale ga ni torova e dua na yago sa mate. Me kakua ni vakatawasavasavataki koya e na vuku i tamana se tinana. Me kakua tale ga ni curu tani e na vale tabu, se vakacacana na vale tabu ni nona Kalou, ni sa vakatabui oti e na waiwai ni veilumuti, sa nei koya na nona Kalou. Ko i au ko Jiova. Ia me vakawati kei na dua na gone yalewa ga, a yada, se yalewa sa biu, se yalewa sa vaqasei, se na dautagane, me kakua ni vakawati kei na dua sa vakaoqo. Ia me vakawati kei na dua sa gone yalewa ga, mai vei ira na kai nona. Me kakua tale ga ni vakacacana na nona kawa e na kedra maliwa na kai nona, ni sa i au ko Jiova, ka vakasavasavataki koya. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo vosa vei Eroni, ka kaya, O koya vei ira na nomu kawa e na dua na itabatamata, sa dua vua na tikina ka ca, me kakua ni toro ko koya me vakacabora na kakana me nei koya na nona Kalou. Ia na tamata kece ga sa dua na tikina ka ca, me kakua ni toro mai. Na tamata mataboko, se lokiloki, se ucu raraba, se dua na tikina sa vakatani, se sa ramusu na yavana, se ramusu na ligana, se sa dakupusi, se na leka, se ca e dua na matana, se sa bu ca, se vakanana, se ceke, na tamata kece ga vei ira na luve i Eroni na bete, sa dua na tikina e ca, me kakua ni toro mai me vakacabora na ka sa cabo vei Jiova e na bukawaqa. Sa dua na tikina vua sa ca, me kakua kina ni toro mai ko koya me vakacabora na kakana me nei koya na nona Kalou. Me kania ga ko koya na kakana sa nei koya na nona Kalou, se ka tabu, se ka tabu sara. Ia me kakua ga ni curu ki loma ni lati, se torova na icabocabo ni soro, ni sa dua na tikina vua e ca. Me kakua kina ni vakacacana na noqu veivale tabu, ni sa i au ko Jiova, ka vakasavasavataki ira. A sa tukuna ko Mosese vei Eroni kei iratou na luvena, kei ira kece na Isireli. Wase 22. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vosa vei Eroni kei iratou na luvena, me ra tawasei ira mai na ka sa tabu vei ira na Isireli, me ra kakua ni vakacacana na yacaqu tabu e na ka era vakatabuya me noqu. Ko i au ko Jiova. Mo kaya vei ira, O koya vei ira kece ga na nomudou kawa e na nomudou veitabatamata sa toro ki na veika tabu era vakatabuya vei Jiova na Isireli, ni sa sega ni savasava, a tamata koya sa na muduki tani e mataqu. Ko i au ko Jiova. A tamata kece ga vei ira na luve i Eroni sa vukavuka se turi, me kakua ni kania ko koya na ka tabu, ka me savasava mada ko koya. Kei koya sa tara na ka sa sega ni savasava e na vuku ni mate, se na tamata sa yauloa na nona wai ni tagane, se ko koya sa tara e dua na ka sa qasi, sa vakatawasavasavataki kina, se sa tara na tamata sa tu vua e dua na ka ka sa vakatawasavasavataki kina, na tamata sa tara e dua sa vaka kina, ena sega ni savasava ka yacova na yakavi, ka na sega ni kania na ka tabu, kevaka sa sega ni sili mada ena wai. Ia ni sa dromu na matanisiga ena savasava, ka me qai kania na ka tabu, ni sa kena kakana oqo. A ka sa mate loa, se sa katilaki, me kakua ni kania ko koya, me vakavelavelataki kina, ko i au ko Jiova. Ia me ra vakabauta na noqu vunau, de ra cudruvi na nodra cala, ka mate kina, ni ra sa vakacacataka, ko i au ko Jiova, ka vakasavasavataki ira. Me kakua ni kania na ka tabu e dua na kai tani, a nona vulagi na bete, se nona tamata sa voli na nona cakacaka, me kakua ni kania na ka tabu. Ia kevaka sa volia e dua na tamata ena ilavo ko koya na bete, me kana kina ko koya kei koya sa sucu e nona vale, me ra kania na kena. A luvena yalewa tale ga na bete, o koya sa veiwatini kei na kai tani, me kakua ni kana ko koya ena imadrali sa lavelaveti mai na ka tabu. Ia kevaka sa yada na luvena yalewa na bete, se veibiu kei na watina, ka sega na luvena, a sa lesu tale ki na vale ni tamana, me vaka ni sa gone yalewa, me kania ga na kei tamana, ia me kakua na kai tani me kania. Ia kevaka sa kania loa na ka tabu e dua na tamata ni sa sega ni kila, me qai solia vua na bete na ka sa tautauvata kei na ka tabu, ka kuria ena dua na kena wase ni sa wase lima. Ia me ra kakua ni vakacacana na nodra ka tabu na Isireli, era sa vakacabora vei Jiova. Ia ni ra kania na kedra ka tabu, era vakavuna na nodra cudruvi ena nodra caka cala, ni sa i au ko Jiova sa vakasavasavataki ira. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vosa vei Eroni kei iratou na luvena, kei ira kece na Isireli, ka kaya vei ira, Ko koya yadua vei ira na mataqali Isireli, se na kai tani sa tiko kei ira na Isireli, sa vakacabora na nona imadrali ena vuku ni dua na nona bubului, kei na nona isoro kece ga sa lomana me vakacabora, era via cabora vei Jiova me isoro kama, mo dou vinakati kina, me dua na ka tagane sa sega na kena ca, se pulumakau, se sipi, se me. Ia na ka sa dua kina na kena ca, dou kakua ni cabora, ni na sega ni ka dou na vinakati kina. Ia ko koya yadua sa vakacabora e dua na imadrali ni veivinakati vei Jiova, me vakayacora na ka ka bubului kina, se na isoro sa lomana ga me cabora, se pulumakau se sipi, me sega na kena ca, me vinakati. Me kakua kina e dua na kena ca. A mataboko, se ramusu, se mudu e dua na tikina, se dabo, se sa bu ca, se vakanana, dou kakua ni vakacabora oqo vei Jiova, se vakacabora vei Jiova e dua na ka oqo ena bukawaqa, ena dela ni icabocabo ni soro. Ka pulumakau se lami, sa dua na tikina sa vakatani, se yali e dua na tikina, oqo e tara, mo vakacabora ni sa lomamu ga, ia me vakayacori me ka ni bubului, ena sega ni donu kina. Dou kakua ni vakacabora vei Jiova na ka sa qaqi na qalana, se vorolaki, se ramusu, se sa sele. Ia dou kakua ni cabora e dua na ka oqo ena nomudou vanua. Dou kakua tale ga ni taura vei ira na kai tani e dua na ka vakaoqo, mo vakacabora me kakana me nei koya na nomudou Kalou, ni sa tu kina na kena vuca kei na kena ca, dou na sega ni vinakati kina. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova ka kaya, Ni sa sucu e dua na pulumakau se sipi se me, me tiko voli kei tinana ka bogi vitu, ia ena kena ikawalu ni siga kei na veisiga e muri, ena donu ni sa cabo ena bukawaqa me isoro vei Jiova. Ia na pulumakau yalewa se sipi yalewa, dou kakua ni vakamatea ruarua, ko koya kei na luvena ena siga e dua. Ia ni dou sa via vakacabora e dua na isoro ni vakavinavinaka vei Jiova, mo dou vakacabora mo dou vinakati kina. Ena siga koya ga me kani, me kakua ni vo ki na mataka, ko i au ko Jiova. Ia dou vakabauta na noqu ivakaro ka muria, ko i au ko Jiova. Dou kakua tale ni vakacacana na yacaqu tabu, ia kau na vakarokorokotaki ga vei ira na Isireli, ko i au ko Jiova, o koya ka vakasavasavataki kemudou. Kau a kauti kemudou mai na vanua ko Ijipita, meu nomudou Kalou, ko i au ko Jiova. Wase 23. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vosa vei ira na Isireli ka kaya vei ira, Na solevu i Jiova, dou na kacivaka me isoqosoqo tabu. Ia oqo na noqu solevu. E ono na siga me caka kina na cakacaka. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu, na isoqosoqo tabu, dou kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka. O koya sa siga ni vakacecegu vei Jiova ena nomudou itikotiko kece ga. Oqo sa solevu i Jiova, io, na isoqosoqo tabu. Dou na kacivaka ena kedra veivula. Ena kena ika14 ni siga ena imatai ni vula, ena yakavi, ena ia na lako sivi i Jiova. Ia ena kena ika15 ni siga ni vula koya, sa na ia kina na soqoni vei Jiova ni kana madrai sa sega ni vakaleveni. E vitu na siga dou kania kina na madrai sa sega ni vakaleveni. Ena kena imatai ni siga Dou ia kina e dua na isoqosoqo tabu. Dou kakua ni cakava kina e dua na cakacaka vakavuravura. Ia dou vakacabora na isoro vei Jiova ena bukawaqa ena siga e vitu. Ena kena ikavitu ni siga sa na dua kina na isoqosoqo tabu. Dou kakua ni cakava kina e dua na cakacaka vakavuravura. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vosa vei ira na Isireli, ka kaya vei ira, Ni dou sa yaco ki na vanua ka'u sa solia vei kemudou, ka sa tamusuka kina na kena vuata, dou na qai kauta e dua na ivau sila, na isevu ni nomudou vuata vua na bete. Ia me qai yalovaka ko koya na ivau sila ena mata i Jiova, me ka dou na vinakati kina. Me yalovaka na bete ena mataka sa tarava na siga ni vakacecegu. Ia ena siga kemudou sa yalovaka kina na ivau sila, dou cabora kina e dua na lami tagane sa sega na kena ca, sa yabaki dua ga, me isoro kama vei Jiova. Ia na imadrali sa laukana vata kaya, me rua na omeri madrai droka vinaka, sa veiwaki vata kei na waiwai, na isoro sa cabo ena bukawaqa vei Jiova, me ka boi vinaka. Ia na imadrali sa liviraki vata kaya me waini e rua na paidi ka levu cake. Ia dou kakua ni kania na madrai, se na sila tavu, se na sola drokadroka, ka me yaco mada na siga dou sa kauta kina na imadrali vua na nomudou Kalou. Oqo sa ilesilesi ka sega ni mudu ena nomudou itikotiko kece ga, ena nomudou veitabatamata. Ia ni sa oti na siga ni vakacecegu, na siga kemudou a kauta kina na ivau sila me isoro e yalovaki, mo dou wilika vei kemudou e vitu sara na wiki. Ia me yacova na mataka ni sa oti na siga ni vakacecegu e vitu, dou wilika e 50 na bogi, dou na qai cabora na imadrali laukana ena sila vou vei Jiova. Mo dou kauta mai na nomudou veivale e rua na ibuli madrai sa caka ena omeri e rua, me yalovaki, me madrai droka vinaka, me vavi kei na leveni, me kena isevu vei Jiova. Ia dou cabora vata kei na madrai e vitu na lami sa sega na kena ca, sa yabaki dua ga, ka dua na pulumakau, ka rua na sipi tagane, ka me sa isoro kama vei Jiova, kei na imadrali laukana kei na imadrali liviraki vata kei ira, io, na isoro sa cabo ena bukawaqa, me ka boi vinaka vei Jiova. Dou na qai vakamatea e dua na me tagane me isoro ni valavala ca, ka rua na lami tagane sa yabaki dua ga, me cabori me imadrali ni veivinakati. Ia me yalovaki vata na bete kei na madrai sa isevu, me isoro sa yalovaki ena mata i Jiova, kei na lami ruarua. Era na tabu me nei Jiova, me nona na bete. Ia ena siga ko ya dou kacivaka me dua na nomudou isoqosoqo tabu. Dou kakua ni cakava kina e dua na cakacaka vakavuravura, me sa ilesilesi ka tawa mudu ena nomudou itikotiko kece ga, ena nomudou veitabatamata. Ia ni dou sa tamusuka na vuata ni nomudou vanua, mo kakua ni vakaotia na bati ni nomu veiwere ni ko tamusuka. Mo kakua tale ga ni tomika na ka sa lutulutu wale ga ni ko sa tamusuka na sila. Mo laiva ga me nodra na dravudravua kei na vulagi, ko i au ko Jiova na nomudou Kalou. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vosa vei ira na Isireli ka kaya, Ena kena ikavitu ni vula, ena imatai ni siga ni vula, me dua na nomudou siga ni vakacecegu, a gauna me vakananuma me uvu kina na davui na isoqosoqo tabu. Dou kakua ni kitaka kina na cakacaka vakavuravura. Dou cabora ga na isoro ena bukawaqa vei Jiova. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova ka kaya, A kena ikatini tale ga ni siga ena kena ikavitu ni vula oqo, na siga ni veibuluti, oqo sa dua na nomudou isoqosoqo tabu. Dou vakamalumalumutaki kemudou kina, ka vakacabora e dua na isoro ena bukawaqa vei Jiova. Ia dou kakua ni kitaka e dua na cakacaka ena siga ko ya, ni sa siga ni veibuluti, mo dou sorovaki kina ena mata i Jiova na nomudou Kalou. Ia na tamata kece ga sa na sega ni vakamalumalumutaki ena siga ko ya, ena muduki tani ko koya vei ira na kai nona. Kei na tamata kece ga sa kitaka e dua na cakacaka ena siga ko ya, au na vakarusa tani na tamata ko ya mai vei ira na kai nona. Dou kakua ni kitaka e dua na cakacaka, sa ilesilesi ka tawa mudu ena nomudou itikotiko kece ga, ena nomudou veitabatamata. Ena siga ni vakacecegu mo dou vakacegu kina, ia dou vakamalumalumutaki kemudou. Ena kena ikaciwa ni siga ni vula, ena yakavi, mai na yakavi e dua ka yacova na yakavi e dua, mo dou ia kina na nomudou ivakacegu. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vosa vei ira na Isireli ka kaya, A kena ikatinikalima ni siga, ena kena ikavitu ni vula oqo, me ia kina na solevu ni vale taba ni kau vei Jiova ka bogi vitu. Ena kena imatai ni siga me dua na isoqosoqo tabu, mo dou kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka vakavuravura. E vitu na siga dou vakacabora kina na isoro e na bukawaqa vei Jiova. E na kena ikawalu ni siga me dua na nomudou isoqosoqo tabu. Ia dou na cabora e dua na isoro e na bukawaqa vei Jiova, sa soqo ni tabu. Dou kakua ni cakava kina na cakacaka vakavuravura. Oqo sa kena solevu vei Jiova. Dou na kacivaka me isoqosoqo tabu, me vakacabora na isoro e na bukawaqa vei Jiova, na isoro kama, kei na imadrali laukana, na ka sa vakacabori kei na imadrali liviraki, sa dui caka e na kena siga. Ia oqo sa kena ikuri ni veisiga ni vakacecegu i Jiova, kei na nomudou isolisoli, kei na imadrali kece ga dou sa bubului kina, kei na nomudou isoro kece ga sa lomamudou mo dou cabora, o koya dou sa solia vei Jiova, e na kena ikatinikalima tale ga ni siga, e na kena ikavitu ni vula, ni dou sa kumuna vata na vuata ni vanua, dou na ia kina na solevu vei Jiova ka bogi vitu. Na imatai ni siga e na siga ni vakacecegu, ia na ikawalu ni siga e na siga ni vakacecegu tale ga. Ia e na imatai ni siga dou taura na vua ni kau vinaka, kei na taba ni viu, kei na taba ni kau sa sobi na drauna, kei na wilou mai na uciwai. Ia dou na reki e na mata i Jiova na nomudou Kalou ka bogi vitu. Ia dou na ia na solevu oqo, na solevu vei Jiova, me bogi vitu e na veiyabaki. Oqo na kena ilesilesi tawamudu e na nomudou veitamatamata. Dou dau kitaka e na kena ikavitu ni vula, mo dou tiko bogi vitu e na veivale taba ni kau. O ira kece ga sa itaukei vei ira na Isireli era na tiko e na veivale taba ni kau, me ra kila kina na nomudou veitamatamata ni sa i au era dau tiko kina ko ira na Isireli e na veivale taba ni kau, niu a kauti ira mai na vanua ko Ijipita. Ko i au ko Jiova na nomudou Kalou. A sa tukuna vei ira na Isireli na solevu i Jiova ko Mosese. Wase 24. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo vakaroti ira na Isireli me ra kauta mai vei iko na waiwai olive makare sa lauvutu, me yaga e na cina, me caudre tiko ga kina na cina. Me vakarautaka ko Eroni mai taudaku ni lati ni kato ni vunau e na vale ni veitavaki, me caudre tiko ga mai na yakavi me yacova na mataka, e na mata i Jiova. Oqo sa kena ilesilesi ka tawamudu e na nomudou veitamatamata. Me vakarautaka tiko ga ko koya na veicina e na itutu ni cina makamaka livata e na mata i Jiova. Ia mo kauta na madrai droka vinaka, ka vavia e 12 na keki, me 2 na omeri e na dua na keki. Mo qai tuva me yatu rua, me ya ono na yatu yadua, e na dela ni tepeli makamaka livata e na mata i Jiova. Mo qai viritura na drega dina me vakamai e dela ni yatu kadua, me tu ki na madrai, me dau veivakananumi, io, na imadrali sa cabori e na bukawaqa vei Jiova. Me vakatura vinaka tiko ga ko koya e na mata i Jiova e na veisiga ni vakacecegu kece ga, e na vukudra na Isireli e na veiyalayalati sa sega ni mudu. Ia e na kedratou ko Eroni kei na luvena, me ra kania e na tikina tabu, ni sa nona, ka sa tabu sara mai na veimadrali sa cabo vei Jiova e na bukawaqa. Oqo na ivakaro ka sega ni mudu. A sa dua na luve ni yalewa ni Isireli, sa kai Ijipita na tamana, sa lako yani ki na kedra maliwa na Isireli, ka rau a veivala e na itikotiko, na luve ni yalewa ni Isireli oqo, kei na dua na tagane ni Isireli. A sa vosa vakacacataka na yaca i Jiova ko koya na luve ni yalewa ni Isireli, ka ruru. A ra sa kauti koya vei Mosese. Ia na yaca i tinana ko Silomeci, na luve i Tipiri, e na mataqali i Tani. A ra sa sogolati koya mada me vakatakilai vei ira na loma i Jiova. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo kauti koya sa ruru ki na ibili ni tikotiko. Ia ko ira kece ga sa rogoci koya me ra tabaka na uluna e na ligadra, me ra qai vakavirika e na vatu ko ira na isoqosoqo taucoko. Ia mo vosa vei ira na Isireli, ka kaya, Ko koya yadua sa rukaka na nona Kalou me cudruvi e na vuku ni nona ivalavala ca. Ia ko koya sa vosa vakacacataka na yaca i Jiova me sa vakamatei vakaidina. Era na vakavirika vakaidina e na vatu ko ira na isoqosoqo taucoko, na vulagi se na itaukei, ni sa vosa vakacacataka na yaca ko ya, ena vakamatei. Ia ko koya sa mokuta mate e dua na tamata, me vakamatei vakaidina ko koya. Kei koya sa mokuta mate na manumanu yavaiva, me sauma na manumanu ko ya ena dua sa tautauvata. Ia kevaka sa vakamavotaka na kai nona e dua na tamata, ena caka vua me vaka sa kitaka ko koya. A mavoa me isau ni mavoa, a mata me isau ni mata, a bati me isau ni bati. Me vaka sa vakamavotaka e dua na tamata ko koya, ena caka vaka tale ga kina vua. Ia ko koya sa vakamatea na manumanu yavaiva, me sauma me tautauvata. Ia ko koya sa vakamatea na tamata, me vakamatei. Me dua ga na nomudou lawa, vei koya na vulagi, vei koya na itaukei. Ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou. A sa vosa vei ira na Isireli ko Mosese, era qai kauti koya ka ruru ki na ibili ni koro, ka vakavirika e na vatu. A ra sa kitaka na Isireli me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. Wase 25. A sa vosa vei Mosese ko Jiova mai na ulunivanua ko Saineai, ka kaya, Mo kaya vei ira na Isireli, Ni dou sa yaco ki na vanua ka'u sa solia vei kemudou, me qai ia e dua na vakacecegu vei Jiova na vanua. E ono na yabaki ko na kaburaka kina na sila e na nomu veiwere, ka ono na yabaki ko na samaka kina na nomu veivaini, ka kumuna na vuana. Ia na kena ikavitu ni yabaki me sa gauna ni vakacecegu, me vakacegu kina na vanua. A vakacecegu vei Jiova. Mo kakua ni kaburaka na sila e na nomu veiwere, se samaka na nomu veivaini. A ka sa tubu mai na nomu sila ka lutu e na yabaki sa oti, mo kakua ni tamusuka, se vetia na isoso mai na nomu vaini sa sega ni samaki. Sa yabaki me vakacegu kina na vanua. Ia e na kemudou na ka sa tubu e na gauna sa vakacegu kina na vanua, a kemu, kei na kena na nomu tamata, kei na kena na nomu vada, kei na kena na nomu tamata sa voli na nona cakacaka, kei na kena na kai tani sa tiko vulagi kei iko, kei na kedra na nomu manumanu yavaiva, kei na kedra na manumanu tawa lasa sa tiko e na nomu vanua, io, e na kedra na ka kece ga sa tubu kina. Ia mo qai wilika vei iko e vitu na yabaki ni vakacecegu, me vitu vakavitu na yabaki. Ia na kena dede e vitu na yabaki ni vakacecegu, ko ya sa 49 na yabaki. Mo qai vakauvuca yani na davui sa domo levu, e na kena ikatini ni siga, e na kena ikavitu ni vula. E na siga ni veibuluti dou vakauvuca yani kina na davui e na nomudou vanua taucoko. Ia dou vakatabuya na kena ika-50 ni yabaki, ka kacivaka yani na veisereki ki vei ira kece ga na lewe ni vanua, e na yabaki ni Jupeli vei kemudou. Ia dou na vakalesuya na tamata yadua ki na yasana sa itaukei kina e liu. Dou na vakalesuya na tamata yadua tale ga ki na nona mataqali, e na yabaki ni Jupeli vei kemudou, na kena ika-50 ni yabaki ko ya. Dou kakua ni kaburaka na sila, se tamusuka na ka sa tubu kina mai na sila sa lutu, se vetia na isoso mai na vaini sa sega ni samaki kina, ni sa Jupeli. E na tabu vei kemudou, dou kania ga na ka sa tubu mai na were. E na yabaki ni Jupeli oqo dou na vakalesuya na tamata yadua ki na yasana sa itaukei kina e liu. Ia kevaka e dua vei kemudou sa volitaka e dua na ka vua na kai nomu, se volia mai vua e dua na ka, dou kakua ni domo ni kocotaka. Mo volia vua na kai nomu me vaka na iwiliwili ni yabaki sa oti kina na Jupeli. Me volitaka vei iko ko koya me vaka na iwiliwili ni yabaki ni vuata. Ke sa vuqa na yabaki, mo vakalevutaka na kena ivoli. Ia ke sa vica ga na yabaki, mo vakalailaitaka na kena ivoli. Ni sa volitaka vei iko ko koya me vaka na iwiliwili ni vuata. Ia mo dou kakua ni dui cakava vakadomo ni koco. Mo rerevaka ga na nomu Kalou, ni sa i au ko Jiova na nomu Kalou. Ia dou cakava na noqu ivakaro, ka vakabauta na noqu lewa, ka muria. Dou na qai tiko vakasautu e na vanua. Ia e na vuataka na kena vuata na vanua, ia dou na kana ka mamau, ka tiko vakasautu kina. Ia de dou sa kaya, A cava na ka me keimami kania e na kena ikavitu ni yabaki? Raica, keimami na sega ni kaburaka na sila, se kumuna vata na neimami vuata. Au na vakarota mo dou kalougata e na kena ikaono ni yabaki. Ia e na vuataka kina na vuana me rauta e tolu na yabaki. Ia dou na kaburaka na sila e na kena ikawalu ni yabaki, ka kania na vuata makawa ka yacova na ikaciwa ni yabaki. Dou na kania tiko na vuata makawa, ka me kumuni mada na vuata. Me kakua ni volitaki na vanua me takali sara, ni sa noqu ga na vanua. Ia ko i kemudou sa kai tani ka tiko vulagi ga vei au. Ia e na vanua taucoko dou sa taukena, dou na solia me voli tale na vanua. Kevaka sa dravudravua mai na wekamu, a sa volitaka eso na nona vanua, me qai volia tale e dua na wekana na ka ka volitaka yani na wekana. Ia kevaka sa sega na wekana na tamata koya me volia tale, a sa qai rawata e muri ko koya me volia tale, me qai wilika ko koya na veiyabaki sa volitaki kina, ka vakasuka na kena caca ni voli vua na tamata ka volia, ka me qai lesu ko koya ki na vanua sa taukena e liu. Ia kevaka sa sega ni rawata me vakasuka vua, e na nona tiko ka volia me yaco mada na yabaki ni Jupeli. Ia e na Jupeli, ena lutu mai vua, ena qai lesu ki na vanua ko koya sa taukena e liu. Ia kevaka sa dua na tamata sa volitaka na vale sa tiko e loma ni koro vakabai, ena qai tara me volia tale ena yabaki ka volitaka kina, ni sa sega ni oti e dua na yabaki, sa tara vua me volia tale. Ia kevaka sa oti dina e dua na yabaki, ka sa sega ni voli tale, ena qai nona tiko ka volia na vale ko ya, kei na nona veitabatamata ka tawa mudu, ena sega ni suka ena yabaki ni Jupeli. Ia na veivale ena koro lalai sa sega ni vakabai, ena vakatauvatani kei na veiwere ni vanua, e tara ga me voli tale, a ra na suka ena Jupeli. Ia ena nodra veikoro na Livai, na veivale ena koro era sa itaukei kina, e tara me ra volia tale na Livai ena veigauna kece ga. Ia kevaka sa volia tale e dua vei ira na Livai, ena qai suka ena Jupeli na vale ka volitaki, ka tu ena koro sa itaukei kina, ni ra taukena na Livai, ena kedra maliwa na veivale ena nodra veikoro na Isireli. Ia na vanua sa volita na nodra veikoro sa tabu ni volitaki, ni ra sa taukena ka tawa mudu. Ia kevaka sa dravudravua mai na wekamu, ka sa malumalumu mai na ligana ni drau a tiko kaya, mo qai vukei koya, me vaka na kai tani se vulagi, me bula vata kei iko ko koya. Mo kakua ni taura mai vei koya na kena ikere ni ka sa kerea vei iko, se na ikuri ni ka, mo rerevaka ga na nomu Kalou. Me bula vata kei iko na wekamu. Mo kakua ni solia vua na nomu ilavo me dua kina na kena ikere, se solia vua na nomu kakana me vakuria. Ko i au ko Jiova na nomudou Kalou, ka kauti kemudou mai na vanua ko Ijipita, me solia vei kemudou na vanua ko Kenani, meu nomudou Kalou. Ia kevaka sa dravudravua mai na wekamu ni drau a tiko kaya, a sa volitaki koya vei iko, mo kakua ni caka vua me vaka sa bobula. Ena tiko ga vei iko me vaka na tamata sa voli na nona cakacaka, se vaka na vulagi, me qaravi iko ka yacova na yabaki ni Jupeli. Me qai lako tani vei iko ko koya kei iratou vata kaya na luvena, ka lesu ki na nona mataqali, ia me lesu ki na vanua ka ra taukena na nona qase e liu. Ni ra sa noqu tamata, ka'u a kauta mai na vanua ko Ijipita, me ra kakua ni volitaki me vaka na bobula. Mo kakua ni valavala vakaukauwa vua, mo rerevaka ga na nomu Kalou. Ia na nomu tagane bobula kei na nomu yalewa bobula, ko na rawata mai vei ira na veimatanitu era sa tiko voleka vei kemudou, ni sa tara mo dou volia mai kina na tagane bobula kei na yalewa bobula. E tara tale ga mo dou volia mai vei ira na luve ni kai tani sa tiko vulagi kei kemudou, ka mai vei ira na nodra mataqali era sa tiko kei kemudou, ko ira sa sucu vei ira ena nomudou vanua. Ia dou na taukeni ira. Ia dou na tauri ira me nodra na luvemudou era taravi kemudou, me ra taukena tiko e muri. Era na nomudou bobula ka tawa mudu. Ia vei ira ga na wekamudou na Isireli, dou kakua ni valavala vakaukauwa e dua vua e dua. Ia kevaka sa vutuniyau mai na kai tani se na vulagi drau sa tiko kaya, a sa dravudravua mai na wekamu e rau sa tiko vata kaya, a sa volitaki koya ko koya vua na kai tani, se vua na vulagi drau sa tiko kaya, se vei ira na kawa ni mataqali era kai tani, ni sa volitaki oti, sa tara me voli tale mai, me voli koya tale e dua vei ira na wekana. E tara me voli koya tale na tamana lailai, se na luvena na tamana lailai. Se tara me voli koya tale e dua sa wekana dina sa rau mataqali vata. Ia kevaka sa rawata, me sa voli koya tale ko koya. Ia me wilika kei koya sa voli koya mai na yabaki sa volitaki oti vua, me yacova na yabaki ni Jupeli. Ia na ilavo me kena ivoli me na vakarau vatani kei na iwiliwili ni yabaki. Ena vaka tale ga na nona yabaki na tamata sa voli na nona cakacaka. Kevaka sa vuqa na yabaki sa vo tiko, me solia tale ko koya me vaka kina na ivoli ni nona isere mai na ilavo sa voli kina. Ia kevaka sa vica ga na yabaki sa vo me yacova na yabaki ni Jupeli, me rau qai wilika vata kaya, ka me solia tale ko koya na ilavo ni nona isere me vaka na kena yabaki sa vo. Ena tiko vata kaya me vaka na tamata sa voli vakayabaki na nona cakacaka, me kakua ni valavala vakaukauwa vua ko koya e matamu. Ia kevaka sa sega ni voli tale vakavinaka, ena qai sereki ko koya ena yabaki ni Jupeli, ko koya kei iratou vata kaya na luvena. Ni sa noqu tamata ko ira na Isireli, era sa noqu tamata, ka'u a kauta mai na vanua ko Ijipita. Ko i au ko Jiova na nomudou Kalou. Wase 26. Dou kakua ni cakava vei kemudou na kalou lasu, se na ivakatakarakara e ceuceu se vakaduria na matakau, se na vatu sa ivakatakarakara ena nomudou vanua mo dou cuva kina, ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou. Dou vakabauta na noqu veisiga ni vakacecegu, ka vakarokorokotaka na noqu vale tabu, koi au ko Jiova. Kevaka dou sa muria na ka ka'u sa lesia, ka vakabauta na noqu vunau, ka cakava, au na qai vakatauca vei kemudou na uca e na kena vula, ka na vuataka na kena vuata na vanua, ka vuataka na vuana na kau ni veiwere. Ia na nomudou samusila e na yacova na vula e veti kina na vua ni vaini. Ia dou na vetia tiko na vua ni vaini ka yacova na kaburaki sila. Ia dou na kania na kemudou me mamau kina, ka tiko vakasautu e na nomudou vanua. Ia ka'u na solia na sautu e na vanua, dou na koto sobu kina ka sega e dua me vakarerei kemudou. Au na vakaotia tani tale ga e na vanua na manumanu ca, e na sega tale ga ni lakova na nomudou vanua na iseleiwau. Ia dou na vakasevei ira na nomudou meca, a ra na bale e na iseleiwau e na matamudou. Ia e lewe lima vei kemudou e na vakasava rawa na lewe 100, ka 100 vei kemudou e na vakasava rawa e lewe 10,000. Ia era na bale na iseleiwau na nomudou meca e na matamudou, ni'u na golevi kemudou, ka vakaluvetaki kemudou, ka vakalewevuqataki kemudou, ka vakataudeitaka vei kemudou na noqu veiyalayalati. Ia dou na kania tiko na ka sa tudede, ka kauta ki tuba na ka sa tudede, me vakaisosomitaki e na ka vou. Ia ka'u na vakaduria na noqu vale e na kemudou maliwa, ia e na sega ni cati kemudou na yaloqu. Ia ka'u na lako voli e na kemudou maliwa, ia ka'u na nomudou Kalou, ia dou na noqu tamata. Sa i au ko Jiova na nomudou Kalou, ka'u a kauti kemudou tani mai na vanua ko Ijipita, mo dou kakua ni nodra bobula tiko. Ia ka'u sa sereka na ivesu dou a vauci kina, ka qisi kemudou mo dou lako vakadodonu. Ia kevaka dou sa bese ni vakarorogo vei au, ka bese ni kitaka na vunau kece ga oqo, ka sa beca ga na noqu ilesilesi, se sa cata na noqu lewa na lomamudou, mo dou kakua kina ni kitaka na noqu vunau kece ga, ka sa vakacataka ga na noqu veiyalayalati, au na qai kitaka na ka oqo vei kemudou. Au na vakayacora na domobula, na lila balavu, kei na katakata, me tauvi kemudou, me kania na matamudou, ka vakararawataka na lomamudou. Ia e na sega ni yaga ni dou sa kaburaka na nomudou sila, ni ra na kania na nomudou meca. Ia ka'u na rai vakatani vei kemudou, ia dou na vakamatei na matadra na nomudou meca. A ra na lewai kemudou ko ira era sa cati kemudou, ia dou na dro ni sa sega e vakasevi kemudou. Ia kevaka dou sa bese tiko ni vakarorogo vei au, ni sa yaco na veika oqo, au na qai cudruvi kemudou vakavitu cake e na vuku ni nomudou ivalavala ca. Ia ka'u na muduka na kaukauwa dou sa totoka kina, ka cakava na lomalagi me vaka na kaukamea vei kemudou, kei na nomudou qele me vaka na parasa. Ia dou na oca wale ga, ni na sega ni vakalewe na nomudou vanua, ka sega ni vuataka na vuana na kau ni vanua. Ia kevaka dou na lako vakatani vei au, ka bese ni vakarorogo vei au, au na qai vakayacora na mate ca vakavitu cake vei kemudou e na vuku ni nomudou ivalavala ca. Ia ka'u na vakatala na manumanu tawa lasa ki na kemudou maliwa, a ra na butakoca na luvemudou, ka vakamatea na nomudou manumanu yavaiva, ka vakalewelailaitaki kemudou. Ia e na sega ni lakovi na nomudou veisalatu. Ia kevaka dou sa bese tiko ni vakavinavinakataki mai vei au, ni sa yaco na veika oqo, ka sa ivalavala vakatani tiko vei au, ka'u na qai valavala vakatani tale ga vei kemudou. Ia ka'u na cudruvi kemudou vakavitu tale e na vuku ni nomudou ivalavala ca. Ia ka'u na vakayacora vei kemudou na iseleiwau sa na cudrutaka na veiyalayalati, ka dou na soqoni vata kina e na nomudou loma ni veikoro. Ia ka'u na tala na mate ca vei kemudou. Ia dou na soli ki na ligadra na meca. Ni'u sa vakaotia na madrai dou sa bula kina, e na qai lewe 10 na yalewa sa na vavia na kemudou madrai e na dua na lovo. A ra na vakarautaka na bibi ni kemudou madrai ni sa bera ni vota. Ia dou na kana ka sega ni mamau. Ia kevaka dou na sega ni vakarorogo vei au, ni sa yaco na ka kece oqo, ka ivalavala vakatani tiko vei au, ka'u na qai valavala vakatani vei kemudou e na cudru rerevaki. Ia koi au, ka'u na cudruvi kemudou vakavitu tale e na vuku ni nomudou ivalavala ca. Ia dou na kania na lewedra na luvemudou tagane kei na lewedra na luvemudou yalewa. Au na vakarusa tale ga na nomudou veitikina cecere, ka taya sobu na nomudou veimatakau e vaka na matanisiga, ka biuta na yagomudou ni sa mate ki dela ni yagodra na nomudou matakau. Ia e na cati kemudou na yaloqu. Ia ka'u na vakalalataka na nomudou veikoro, ka vakarusa na nomudou veivale tabu, ka'u na sega ni boica na nomudou imadrali boi vinaka. Au na vakarusa tale ga na vanua, a ra na kurabui kina ko ira na nomudou meca era tiko kina. Ia ka'u na vakasesei kemudou ki na veimatanitu, ka'u cuna na iseleiwau me muri kemudou. Ia na nomudou vanua e na lekutu wale, ka na lala na nomudou veikoro. Sa na qai marautaka na veisiga ni vakacecegu na vanua ni sa lekutu tu. ni dou sa tiko ena nodra vanua na nomudou meca. Sa na qai vakacegu na vanua, ka marautaka na kena siga ni vakacecegu. Ena gauna kece sa lekutu kina, ena vakacegu, ka ni sa sega ni vakacegu ena nomudou gauna ni vakacecegu ni dou a tiko kina. Ia ka'u na tala na rere me kania na lomadra era sa vo vei kemudou ena vanua ni nodra meca. Ia ena rorogo ni drau ni kau sa cagina voli ena vakubutaki ira, a ra na dro me vaka ni ra drotaka na iseleiwau. A ra na bale ni sa sega e vakasava. A ra na veibaleti me vaka sa muri ira na iseleiwau, ni sa sega e vakasava. Ia ena sega vei kemudou na kaukauwa mo dou tu kina e matadra na nomudou meca. Ia dou na rusa ena kedra maliwa na veimatanitu. Ia ena kani kemudou na nodra vanua na nomudou meca. Ia ko ira sa vo vei kemudou ena waicala yani na yalodra ena vuku ni nodra ivalavala ca ena nodra vanua na nomudou meca. Ia ena vuku ni nodra ivalavala ca na nodra qase tale ga ena waicala kina na yalodra. Ka ra na vakatusa na nodra ivalavala ca kei na ivalavala ca ni nodra qase, kei na nodra caka cala era sa kitaka vei au, ka ni ra sa ivalavala vakatani vei au. Ni'u sa ivalavala vakatani tale ga vei ira, ka kauti ira ki na vanua ni nodra meca. Kevaka sa qai malumalumu mai na lomadra sa sega ni cilivi, a ra sa qai vakadonuya na isau ni nodra ivalavala ca, au na qai nanuma na noqu veiyalayalati kei Jekope, kei na noqu veiyalayalati tale ga kei Aisake, kei na noqu veiyalayalati kei Eparaama, ka'u na nanuma, ka'u na nanuma tale ga na vanua. Era na takali mai na nodra vanua, ia na vanua ena marautaka na kena gauna ni vakacecegu. Ni sa veikau mai ni ra sa takali kina, a ra na vakadonuya na isau ni nodra ivalavala ca, ni ra sa beca na noqu lewa, ka sa cata na noqu ilesilesi na yalodra. Ia ni sa oti kece na ka oqo, ka ra na tiko ena vanua ni nodra meca, au na sega ni biuti ira laivi, se cati ira me'u vakarusai ira sara, ka me vakacacataka na noqu veiyalayalati kei ira, ni sa i au ko Jiova na nodra Kalou. Ia ena vukudra ga ka'u na nanuma na veiyalayalati kei ira na nodra qase, ko ira ka'u a kauta tani mai na vanua ko Ijipita ena matadra na veimatanitu, me'u nodra Kalou, ko i au ko Jiova. Oqo na ilesilesi kei na lewa kei na vunau sa cakava ko Jiova ena ulunivanua ko Saineai, ena gusu i Mosese, me veiyalayalati kina ko koya kei ira na Isireli. Wase 27, na otioti ni wase, na vunau ni soro e. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo kaya vei ira na Isireli, kevaka sa dua na tamata sa bubului ena vuku ni ka sa sega ni dau caka, era na qai nei Jiova me vaka ko sa lewa me kedra ivoli. Ia na ka ko na lewa me kena ivoli ni tagane sa 20 na nona yabaki, ka yacova sara na 60, ena 50 na sikeli siliva, me vaka na sikeli ni tikina tabu. Ia kevaka sa yalewa, mo qai lewa me 30 na sikeli na kena ivoli. Ia kevaka sa 5 ga na kena yabaki, ka yacova sara na yabaki e 20, mo qai lewa me 20 na sikeli me kena ivoli ni tagane, ka 10 na sikeli me kena ivoli ni yalewa. Ia kevaka sa dua ga na nona vula, ka yacova sara na yabaki e 5, mo qai lewa me 5 na sikeli siliva me kena ivoli ni tagane, ka 3 na sikeli siliva me kena ivoli ni yalewa. Ia kevaka e tagane sa 60 na nona yabaki se levu cake, mo qai lewa me 15 na sikeli na kena ivoli, ka 10 na sikeli me kena ivoli ni yalewa. Ia kevaka sa dravudravua ko koya, ka sega ni rawata na ka ko sa lewa, me qai kau vua na bete, ka me lewa na kena ivoli na bete, me vaka na ka sa rawata ko koya sa bubuluitaka, me lewa na kena ivoli ko koya na bete. Ia kevaka sa kau mai e dua na manumanu yavaiva, me sa cabori me imadrali vei Jiova, me tabu kece ga oqo sa soli vei Jiova. Me kakua ni vakasosomitaka ko koya, se kauta e dua tani. A ka vinaka me isosomi ni ka ca, se na ka ca me isosomi ni ka vinaka. Ia kevaka sa mani vakasosomitaka na manumanu yavaiva, ena qai tabu ruarua na manumanu koya kei na kena isosomi tale ga. Ia kevaka sa manumanu sa sega ni savasava, ka sa sega ni dau kau mai kina me imadrali vei Jiova, me qai vakaraitaka ko koya na manumanu ena mata ni bete. Me qai lewa na kena ivoli na bete, se sa vinaka se sa ca. Na ka ko sa lewa kina na bete ena vakabau. Ia kevaka sa via volia tale me nona tiko, me qai vakaikuritaki na ka ko sa lewa me kena ivoli ena dua na tikina ni sa wase lima. Ia ni sa vakatabuya na nona vale e dua na tamata me tabu me nei Jiova, me qai lewa na kena ivoli na bete, se sa vinaka se sa ca. Ia na ka sa lewa kina na bete me sa vakabau. Ia kevaka sa via volia tale na vale me nona tiko ko koya ka vakatabuya, me qai vakaikuritaka na ilavo ko sa lewa me kena ivoli ena dua na tikina ni sa wase lima, ena qai nona tiko. Ia kevaka sa vakatabuya mai nei Jiova e dua na tiki ni vanua sa itaukei kina e dua na tamata, mo qai lewa na kena ivoli me vaka na levu ni sila me kaburaki kina, e 50 na sikeli siliva me sa kena ivoli ni dua na omeri parile me kaburaki. Kevaka sa vakatabuya na nona tiki ni vanua ena yabaki ni Jupeli, na nomu lewa kina ena vakabau. Ia kevaka sa oti na Jupeli ni sa vakatabuya na nona tiki ni vanua, me qai wilika vua na ilavo ko koya na bete, me vaka na yabaki sa vo tiko me yacova na yabaki ni Jupeli. Ia me vakalailaitaki sobu na ka ko sa lewa me kena ivoli. Ia kevaka sa via volia tale me nona tiko na tiki ni vanua ko koya ka vakatabuya, ena qai vakaikuritaka na ilavo ko sa lewa me kena ivoli ena dua na tikina ni sa wase lima. Ena qai vakataudeitaki vua. Ia kevaka sa sega ni via volia ko koya me nona tale na tiki ni vanua, se sa volitaka oti vua na tamata tani, ena qai sega ni rawa me voli tale me nona. Ia na tiki ni vanua ni sa suka ena Jupeli, ena tabu mai nei Jiova, me vaka na tiki ni vanua sa vakatabui, ena taukena ga na bete. Ia kevaka sa dua na tamata sa vakatabuya mai nei Jiova e dua na tiki ni vanua sa volia ko koya, sa sega ni kena itaukei kina e liu ko koya, me wilika vua na kena ivoli me yacova na yabaki ni Jupeli ko koya na bete, me vaka ko sa lewa, me qai solia ko koya ena siga dina koya na kena ivoli ko sa lewa, me ka tabu mai nei Jiova. Ena yabaki ni Jupeli ena suka na tiki ni vanua vua ka volitaka, io vei koya ka taukena e liu na vanua. Ia na ivoli ni ka kece ga ko sa lewa, sa na vaka na sikeli ni tikina tabu, e 20 na kera me dua na sikeli. Ia na ulumatua ni manumanu sa ulumatua nei Jiova, me kakua na tamata me vakatabuya, se pulumakau se sipi, sa nei Jiova. Ia kevaka sa manumanu sa sega ni savasava, me qai volia tale ko koya me vaka na ka ko sa lewa me kena ivoli. Ia me vakaikuritaka ena dua na tikina ni sa wase lima. Ia kevaka sa sega ni voli tale, me qai volitaki me vaka na ka ko sa lewa me kena ivoli. Ia me kakua ni volitaka se volia tale me nona e dua na tamata na ka sa vakatabui oti, se sa na vakatabuya ko koya me nei Jiova, se tamata se manumanu yavaiva, se tiki ni vanua sa taukena, na ka kece ga sa vakatabui sa tabu sara me nei Jiova. Ko ira kece sa vakatabui mai vei ira na tamata, me kakua ni voli tale, ena vakamatei vakaidina. Ia na ikatini ni vuata kece ga ni vanua, na sila ni vanua, se na vua ni kau, sa nei Jiova, sa tabu me nei Jiova. Ia kevaka sa dua na tamata sa via volia tale na ikatini ni nona ka eso, me vakaikuritaka mada ena dua na kena wase ni sa wase lima. Ia na kena ikatini ni qele ni pulumakau, se na qele ni sipi, io na ka kece ga sa lako e ruku ni ititoko, io na kena ikatini, sa tabu me nei Jiova. Me kakua ni digitaka na tamata na ka vinaka se na ka ca, ia me kakua ni vakaisosomitaka. Ia kevaka sa vakaisosomitaka, ena qai tabu ruarua, na ka koya kei na kena isosomi tale ga, me kakua ni voli tale me nona. Oqo na ivakaro sa vakarota ko Jiova vei Mosese me tukuna vei ira na Isireli ena ulunivanua ko Sainai. Emeni.